ersembah man Dibatanta i bas berngi wari enda. Ya, jadi enggo ka kita, kuakap enggo lit 10 bulan. Si terakhir kita jenda KKR, e me bulan Agustus, adi la aku silap mah. Ingetndu denga kang? Kai mbarenda temana banna? Ku surgalah kam, bage ri. Iya, enda pe temana kerna surga denga ka. Medatndu ndai kertasta ma? Pernah nge begindu lit surga nina. Enda ka temana sendah. Iya, mari ope denga sibegiken Kata Dibata, mari si ras sipuji Ia, rende kita i bas nomor 3. Keriahen si tuhuna. Keriahen si tuhuna, bas Kam ngenca lit Tuhan, si njadiken doni kerina, si mereken kegeluhen. TerangNdu ersinalsal bas pusuh si enggo ngaloken Kam, si ndarami nge si ndatca i bas Kam terang si tetap. Keriahen si tuhuna, bas Kam ngenca lit Tuhan, si njadiken doni kerina, si mereken kegeluhen. TerangNdu ersinalsal bas pusuh si enggo ngaloken Kam, si ndarami nge si ndatca i bas Kam terang si tetap. Sipuji denga Dibata i bas kertasta nomor 4. Yesus enggo mate gancihku. Yesus enggo mate gancihku. Yesus enggo mate gancihku. Yesus enggo mate perban dosangku. Yesus enggo mate gancihku. Dosangku enggo ipersana. Dosangku enggo ipersana. Ipersana i kayu persilang. Dosangku enggo ipersana. I bas Yesus aku rembak. I bas Yesus aku rembak. Rembak ras Dibata si njadikenku. I bas Yesus aku rembak. Pesikapna inganku pe. Pesikapna inganku pe. Ingan i surga si rasa lalap, pesikapna inganku pe. I bas laguta ndai si terakhir katakenna, pesikapna inganku pe. Ingan i surga si rasa lalap. Jadi doni enda la kepeken inganta rasa lalap ma. Ia lit pagi waktuna sitadingken doni. Nina Tuhan Yesus, "Lawes Aku nikapken ingan man bandu." E maka labo i doni enda inganta rasa lalap, tapi lit ibahan Tuhanta Yesus inganta i surga, e me ingan si rasa lalap. Ya, si rende kita nomor 6. Pagi bas sada wari. Pagi bas sada wari, lanai lit si masui, tangis pe lanai lit, ras kematen pe lanai lit. Muji ras nembah Ia bas ingan si pesikapNa, keriahen, kemulian, rasa lalap. O senangna bas wari e, sanga ku jumpa ras Ia, jumpa ku pedempa ayo, ras Yesus Juru Selamatku. IteguNa me aku masuk ku surga mulia. Andiko senangna wari e. Je lanai lit kesusahen, lanai lit baban si berat, penakit pe lanai lit, persirangen pe lanai lit. Muji ras nembah Ia bas ingan si pesikapNa, keriahen, kemulian, rasa lalap. O senangna bas wari e, sanga ku jumpa ras Ia, jumpa ku pedempa ayo, ras Yesus Juru Selamatku. IteguNa me aku masuk ku surga mulia. Andiko senangna wari e. Mari ras kita ertoto. Enda me Dibata si isembah kami, Yesus gelarNa. La saja Kam mate guna dosa kami, tapi keke Kam, nangkih Kam ku surga. IpesikapNdu ingan kami, e me ingan si rasa lalap. I ja lanai pagi lit si mesui, lanai lit tangis, lanai lit penakit, lanai ka lit persirangen. Si selama i doni enda kami nggeluh, enda me kerinana si inanami kami. Ban doni enda enggo mbarenda isumpahiNdu, sanga ipilih Adam tek man kai si ikataken setan ndai. Kami enda genduari enggo tek man kai si ikataken Tuhan Yesus ndai. Kami enda i bas Kristus, e maka ku surga me perdalanen kami. Sanga iendeken kami lagu pujin kami ndai, malem ate tendi kami e. Ban ku je me ia. Doni enda la banci lang tadingken kami me i bas sada wari. E maka jumpa me kami pedempak ayo ras Yesus Juru Selamat kami. Si mbarenda la kami jumpa sanga Kam nggeluh i doni. Sanga itebusindu dosa kami ndai, iamburkenndu darehndu i bas kayu persilang. Sanga pe i Surga pagi, pedempak ayo me kami jumpa ras Juru Selamat kami e. E me keriahen si tuhuna. Isembah kami Kam Dibata kami, ras ngataken bujur kami. Ban la pernah iukurken kami, banci e jadi bas geluh kami ndai, ku Surga me perdalanen kami. La pernah iukurken kami, ieteh kami lit Surga. Iakap kami mbarenda, doni enda me ingan si latih bagi buena keguluten nggeluh. Tapi lit Berita Si Meriah iberekenndu ku kuta kami Tanah Karo enda. Isuruhndu suruh-suruhenndu, gelah banci ipesehna man kami. Yesus kap Dibata, si banci nasapken dosa kami, bage pe si banci maba kami ku Surga, dungna ibanndu ka kami tek. E maka pulung kami i bas berngi wari enda, nembah kami ku adep-adepenndu. Ngaku kami, bujur Tuhan Yesus, Kam me Dibata kami. I doni enda isembah kami Kam. I Surga pe pagi nembah kami man baNdu. Pasu-pasulah kami si enggo pulung i bas berngi wari enda. Pasu-pasu pe teman-teman kami si begikenna arah siaren Facebook, i japa pe ia ringan, gelah kemalemen atena la kurang ras si igejapken kami i bas berngi wari enda, i bas jambur enda kami pulung. Pedauh kerinana pendahin kegelapen sanga ibegi kami kataNdu. Talangilah cuping kami, talangi pe pusuh kami, gelahna tek kami lit Surga. Ntah pernah ntah lang ibegi kami, banlah i bas berngi wari enda, enda kari luah kami mulih, lit Surga, janah ku je me pengarapen kami ndai pindah. Bujur Tuhan Yesus, isembah kami Kam Dibata kami. Amin. Siendeken sekali nari pagi bas sada wari, enca sibegiken Kata Dibata. Pagi bas sada wari, lanai lit si mesui, tangis pe lanai lit, ras kematen pe lanai lit. Muji ras nembah Ia bas ingan si pesikapNa, keriahen, kemulian, rasa lalap. O senangna bas wari e, sanga kujumpa ras Ia, jumpa ku pedempak ayo ras Yesus Juru Selamatku. IteguNa me aku masuk ku Surga mulia. Andiko senangna wari e. Je lanai lit kesusahen, lanai lit baban si berat, penakit pe lanai lit, persirangen pe lanai lit. Muji ras nembah Ia bas ingan si bas wari e, sanga kujumpa ras Ia, jumpa ku pedempa ayo, ras Yesus Juru Selamatku, iteguna me aku masuk ku surga mulia. Andiko senangna wari e. Sibegiken kata Dibata. Toto kita, labo ise kal pe banci nurikenca lit surga. Ban labo lit sada kal pe kami manusia si enggo ku surga, ras la kabo sekalak kal pe kami si enggo reh i surga nari ku doni enda. Tapi berngi enda begi kami me. Lit Dibata kami ndai reh Ia i surga nari, jumpaina manusia i doni. 33 tahun isiarindu doni enda. Njage dengna mulih kam ku ingan asalndu ndube, ban kam memang penduduk surga. E maka lit ikatakenndu mengenai surga, e me si ipelajari kami. E maka manusia ise kal pe labo ngetehsa i ja surga e, ras kuga keadan surga e. E me riahna kap kami, ban reh Dibata kami i surga nari, mulih ka kam ku surga. Kai si ikatakenndu, iulihi kami ras-ras ngogesa. Talangi pengangkan kami gelah ngaku kami. Enda kata Dibata kami ndai kap e. E me Yesus si enggo ngerana man kami. Amin. Ya, mungkin kita gundari enggo banci arah japa pe erlajar. Pernah kin begindu lit surga? Tahun piga pernah begindu lit surga? Si peduaken ka, enda bas penungkunenta. Pernah nge begindu lit ka neraka? Pernah nge begindu lit neraka? Si peteluken, pernah nge begindu keke i bas si mate nari? Aku la lebe, sada pe enda la pernah kubegi. Ngasa aku umur 22 tahun. E maka adi sibegi sekalenda, si la pernah sibegi, e banci kari babandu mulih. Si mbagesna kal kuakap, e mekakken, biasana ya, berita ceda ate, si anu nini bulangta enggo mate. Tapi la pernah kubegi berita, si anu enggo keke i bas si mate nari. Berngi enda me sibegi. Aku nggit kang erlajar dari Google. How do you know the exist of heaven? La sada pe ngetehsa. Uga pengetehndu lit surga bage? Ise pe la berani njabapsa di dalam Google. E maka rukur aku, lalah kari meganjangsa sepuhta, adi sipelajari berngi enda lit surga, ertoto ka aku. Labo kam ertanggung jawab. Si ngatakenca lit surga ndai kari bertanggung jawab. Bicara tek kalak ras la tek kalak, labo kam si bertanggung jawab. E maka sinin jenda da kam kuban gende. I jenda me pernah nge ibegindu lit surga. E maka i jenda Johanes 3 ayat 13 kuban. Enda me percakapen Nikodemus ras Tuhan Yesus. Enda terjadi i kota Jerusalem adi la kusilap. Ise pe labo pernah ku surga, selain Anak Manusia, si nusur i surga nari. Johanes 3 ayat 13. Sada nari ka ras teruh. Kenca Aku lawes nikapken ingan man bandu, reh denga ka pagi Aku ngalo-ngalo kam, gelah i ja Aku, i je kam. Arah pudi ka. I jenda Yesus ndai nangkih Ia ku surga. Ya, adi bage cerita Yesus, banci saja katakenndu, Dia datang bukan untuk mendirikan agama Kristen. Banci kang katakenndu, Yesus datang bukan mendirikan kerajaan ataupun agama Kristen, nindu banci kang. Si ikatakenNa gelah sieteh lit surga. Em lebe. E maka ndiga nai pernah begindu lit surga? Si usurna kubegi, adi senang kerinana ma bage, sehat-sehat kita, anak-anak pe juah-juahen, seh bagi sura-sura, je me surga katanya. La kuakap payo. Ie, ja kin surga nina ka, i bas telapak kaki ibu nina ka, e ka pe la kuakap cocok. E maka ningku ndai sanga kucoba mempelajarisa ngasa si kuangka bage la. Kubukai me ngasa ja pemeteh doni enda, ya. Uga banna nuriken lit surga. Dungna, pang aku ngatakenca lit surga, tapi labo ningku. Nina sekalak gelarna Yesus, si ercakap-cakap ras Nikodemus, Ia ngenca pang ngatakenca lit surga. Tapi adi ngataken lit negeri Tibet, e pang aku ngatakenca bandu. E pe banci kang la sieteh i ja negeri Tibet, ya. Sebab sangana kami ku Jakarta, sebelum kami ke Tibet, ban me tanya jawab. "Adakah di antara kita di dalam hotel ini tahu di mana negeri Tibet?" katanya. Ada satu orang angkat, "Aku bukan tahu Tibet, aku tahu Tebet," katanya, karena pertemuan ini di Jakarta. Maka sikataken surga, kuakap sada kal pe labo kita pang ngatakenca i ja inganna. Tapi adi sioge Pustaka Si Badia enda, Johanes pasal 3, lit je percakapen antara Nikodemus dan Tuhan Yesus. Percakapen enda me icakapkenna mengenai surga. Sioge Johanes 3 ayat si pemena. Iya. Ayat si pemena jenda Nikodemus, sekalak guru agama, kalak Jahudi, ya. Ya, gundari enggo mulai termasuk populer juga nama orang Jahudi itu. Ini pun sama. Yesus ras Nikodemus. Lit me sekalak pemimpin agama kalak Jahudi. Gelarna Nikodemus. Ia kalak Parisi. I bas sada berngi, idahina Yesus nina, "O Guru, ieteh kami maka Kam guru si isuruh Dibata." Jadi Nikodemus ngakui, akuina Yesus si isuruh Dibata. Sabap ise pe labo ngasup erbahan tanda-tanda sengget bage si ibahanndu e, adi la kin Dibata ras ia. Man banam ikataken Tuhan Yesus. Man banam ikataken Tuhan Yesus, ise pe labo pernah ku surga, selain Anak Manusia si nusur i surga nari. Rukur aku, gundari enggo ban usur kal kita si begi negara-negara kalak. Jadi bicara la pe kita ku jah, banci kita tek. E maka Tuhan Yesus ndai, nca ikatakenna enda man Nikodemus, ietehna me warina, ndigan ia mulih ku surga ndai. E maka ikatakenna jenda, "Kenca Aku lawes, itadingkenna ka me doni, mulih kam ia mulihken ku surga. Kenca Aku lawes nikapken ingan man bandu, reh denga pagi Aku ngalo-ngalo kam, gelah i ja Aku, i je pe kam." E maka lanai kita jumpa ras penduduk surga ndai, ban enggo lawes ia ku surga. E maka i bas sada wari pagi, jumpa me kita ras ia. E maka pang aku pesehsa mengenai surga, ban labo aku bertanggung jawab. Yesus si ngataken lit surga ndai nge si man hadapenta denggo. E maka banci kita la tek. Ban usur ka kataken kalak, "Lit kin jelma reh surga nari, Nak?" nina ka. E kak adi la pernah sibegi. Nca ge la ka pernah sibegi lit jelma reh i surga nari. Nca ge lit kin jelma ndai mulih ka ku surga. Lit, e maka lawes aku nina ka. E maka kerinana sibegi kita enda. Yesus ngenca bertanggung jawab terhadap apa yang Dia katakan. Sisambung arah pudi, enda pe kari motna berkat. Asum rasul-rasul pulung ras Yesus, isungkunna Yesus nina, "O Tuhan, genduari kin atendu manteki kerajaan Israel mulihi?" Erjabap Yesus man rasul-rasul nina, "Kerna si e BapangKu metehsa, la perlu itehndu ntah ndigan jadi. Tapi ialokenndu pagi gegeh asum Kesah Si Badia seh man bandu. Janah kam me pagi naksiken kerna Aku man kalak si deban, i Jerusalem, i daerah Judea ras Samaria, seh ku belang-belang doni enda." Kenca ikatakenna si e, iangkat Ia ku surga. E maka lit kuakap perpayona. E maka lit kuakap perpayona surga ndai lit, ban iangkat si reh i surga nari ndai, mulih me ia ku kutana ndube. Kenca ikatakenna si e, iangkat Ia ku surga i lebe rasul-rasul nari. Jenari lit embun ngelegini Ia, erbahanca lanai idah rasul-rasul e. Asum rasul-rasul e natap denga ku langit, kempak Yesus si enggo lawes e. Ndai reh Ia i surga nari, lawes ka Ia mulihken ku surga. Rempet tedis dua kalak dilaki i deherna, uisna bentar. Nina man rasul-rasul e, "O kalak Galilea, engkai maka kam tedis natap ku langit? Bage enggo idahndu Yesus iangkat ku surga, ma enggo mulihken Ia ku surga ndai." Buktikenca ia la erbual, tamana arah pudi sada utangna. Bage ka nge Ia pagi reh mulihken. Enda enggo bage toris reh ia ku kutanta, iceritakenna me kerinana mengenai kutana. "Oh, bagenda kutangku, aku dari Jepang, aku dari Holland, aku dari Amerika." Iturikenna kerinana mengenai kutana ndai. Nca ge dungna, katakenna man tour guide-na i Berastagi, "Mulih aku lebe ya." Nca ge reh denga ka kari aku sekali nari. Bage me kuidah percakapen Tuhan Yesus ndai ngatakenca Ia reh i surga nari. E maka selama Yesus i doni, kurang lebih 33 tahun, 3 tahun Ia ngelayani, hampir kerinana iceritakenna mengenai kutana i surga. Ban jah nari rehna. Adi man Nikodemus katakenna, "Adi la kin kam tubuh pedua kaliken, labo banci kam bengket ku bas kinirajan surga. Adi lit dosa, labo banci bengket ku surga." Si peduaken ka, Mbuktikenca lit surga ndai, idahndu perjuangen Yesus. E me kerinana mulai dari Matius seterusna. Uga perjuangen Yesus gelah banci min manusia ndai ku surga. La banci lang nindu kam si enggo bertobat, iendeskenna kesahna gelah banci dosanta isasapken. E membuktikenca maka lit surga e. Igalarina utang dosanta, sebab kalak perdosa la banci ku surga. E makana reh bagesna banci siakui, enggo pasti lit surga ndai bage. Uga ban Yesus makana banci kita ku surga. Iendeskenna mate Ia i kayu persilang. Labo ban dosana, ban dosangku ras dosandu nge. Gelah banci kita ku surga. Jadi langkah berikutna ka lebih mbages. Adi arah pudi ndai, pernah nge begindu keke i bas si mate nari? E pe ntah labo. Ntah isondu maradien ngenca pernah sibegi. Tapi la pernah sibegi si mate enda keke kari. E pe banci kangkakken. E maka ningku ndai, aku ngasa umur 22 tahun, sada pe enda la pernah kubegi. La pernah kubegi kalak mate, keke pagi sekali nari la pernah sekali pe kubegi. Surga pe la pernah kubegi, ngasa aku umur 22 tahun. Neraka tempa-tempa lit, tapi labo kuangka kal. Tapi adi genduari banci sieteh, adi ku surga, tendinta kin ku surga? Itu, e ka menjadi melala penungkunen. Kari banci kang sungkunndu, tendinta ku surga, ntah kulanta ku surga? E makana la banci la sikataken, adi kam penduduk rumah, adi kam penduduk Kabanjahe, kulandu nge penduduk Kabanjahe ntah tendindu? Kita kalak Karo katakenlah penduduk Kabanjahe. Kulandu nge ntah tendindu penduduk Kabanjahe? Ue, kula ras tendi. Enggo dibage surga e kari, lit kulana, lit ka tendina. E maka musti lit jabapenna, kalak mate keke maka banci bengket ke surga. E maka pernah nge begindu kalak mate keke? Aku reh bagesna kupelajari enda, reh bagesna kuangkai. Maka Dibata e labo atena jelma mate tading bas kuburen, tapi jelma e si ijadikenna seri tempasna ras Dibata. Ntah kam gia ahli eksegese Alkitab bagelah. Tapi aku lanai gedangsa kuuraiken. Kita setempas ras Dibata ijadiken Tuhan Yesus, kepeken sada ertina. Dibata e nggeluh, manusia ndai pe nggeluh. Adi manusia ndai mate, la kepeken banci sembahna Dibata si nggeluh. E maka kalak mate la banci sembahna Dibata si nggeluh. Jadi dibage kataken kita penduduk Tanah Karo, kulanta ras tendinta. Adi kataken kita kari masuk ku surga, e la banci la nindu lit kulanta, lit tendinta. E maka arah pudi si uga ka sitik nari. Enda si arah pudi ya. Jadi mengenai surga ndai siputar-putar saja lebe, ntah banci kari sidat ntah lang. Ya. Si oga nge idahndu arah pudi penutup. Tapi kita warga surga kap. Secara bangsa, kita bangsa Indonesia, warga Indonesia. Tapi secara surga, kita warga surga kap. E makana, kita enda penduduk surga ras sekaligus penduduk Kabupaten Karo. Enda katakenna, Tapi kita warga surga kap. Genduari alu ate metedeh si timai kerehen si engkelengi kita i surga nari. E me Tuhanta Yesus Kristus. Ula nde lebe ndohsa kal. Kita kerinana enda lit kita tertima-tima. Kam pe timaindu, aku pe kutimai me. Maka nina ndai Yesus ndai, "Reh aku sekali nari." Sambungna, isalihkenna me pagi kita, isalihkenna me pagi kulanta si kote, ningen si ermasap-masap enda. Jadi bali ras kulana si mulia. Si banci ilakokenna erkiteken i bas Ia lit kin kuasa guna ngelakoken si e kerinana. E maka ningku ndai, ndigan nai pernah begindu kalak mate keke denga. Aku mantap kal man bangku kalimat e. Si biasana kal kubegi berita ceda ate si anu enggo mate. Tapi la pernah kubegi kalak mate enda keke denga sekali nari. Usur nge kukataken e dalam penguburan sebagai liturgi, sebagai pendeta, tapi labo kuakap begi jelma ndai. E makana tulisna nge je lalap, isondo mara dian. Adi enggo mate, enggo dung. E maka ningku ndai, man Yesus, reh Ia ku doni enda, enda me katakenna sekalenda man banta. Manusia si kutepa, si seri ras tempasku, Aku nggeluh, maka manusia e pe nggeluh, e makana banci sisembah Dibata si nggeluh ndai. E maka pernah nge begindu berita kalak mate nggeluh mulihi? E maka labo tanggung-tanggung, Pustaka Si Badia enda ngenca menceritakenca. Yesus mate wari Sabtu, ikuburken, wari Minggu keke Ia i bas si mate nari. E maka Tuhanta mate guna dosanta, tapi Ia keke i bas si mate nari. Kuga corak kekeken kulana, e banci ka kari sipelajari terdohen. Tapi enda lebe si kusur-kusur. Kai kin ertina aku jadi kalak Kristen? Kai kin ertina kubegiken Yesus? Man bangku mbages. Man bangku mbages ertina. Engkai? La pernah kubegi lit surga. La pernah kubegi kalak mate nggeluh denga. Jadi la ka pernah kubegi ku surga kap pagi perdalanku ateku. Jadi adi bage, encage mate jelma, lit denga ka sekali nari ia nggeluh ateku. E kuban ka gelah ula kita mesera kal. Bicara liah kal gia geluh ku doni enda ateku. Tendu liah, mesera baban geluh. Adi keke kang ia, kuakap si liahna kal doni enda nggeluh, e me Tuhanta Yesus Kristus. Engkai maka bage nindu? Tubuhna i bas kandang asuh-asuhen. Enggo, umurna 2 tahun, enggo bunuh Herodes atena, e maka kiam musti ku Mesir. E me cerita Tuhanta Yesus. Encage terdohen adi ogendu, Jusup, e me perbulangen Maria, lenga pe ia umur 30, enggo mate, e maka lanai lit cerita Jusup waktu Yesus isalibken. Terdohen ka kai nari, mehuli pe banna man kalak kerinana, kuasana kalak mate pe kerinana ipekekeina. Tapi akhirna, itipu Judas Iskariot kang ia. Ipersoken ajar-ajarna kang kerinana, kiam kerinana. Si ngkuburken ia pe labo ajar-ajarna. Jusup Arimatea, Nikodemus yang kita ceritakan ini tadi. Erbanca sikataken ia sangap, encage wari peteluken, keke me ia i bas si mate nari. Njage ia ma ntah ge keke bas si mate nari, ulihina ka nggeluh doni enda 40 wari nari ka dekahna. E maka banci ka nindu, uga kin kekeken kalak si mate ndai, uga corakna. Jadi adi bage, Yesus bangkit dari antara orang mati dan 40 wari dekahna i doni enda menunjukkan bagaimana corak tubuh orang yang sudah mati dan bangkit kembali. Jenda ndai gendek katakenna, lanai tubuh si ermasap-masap, lanai tubuh si la mejile, tapi tubuh si enggo dem alu kemulian. Lanai kote, lanai reh tuana, ras si debanna. Ula nde melala asa siukurken. Sada saja lagi lebe siukurken berngi enda. I ja nari tehndu lit surga? Jabapna la banci la sada ngenca. Yesus ngatakenca. Yesus ngenca si enggo reh i surga nari, ncage mulih ka Ia ku surga, ncage 33 tahun Ia i doni enda. Uga bentukna surga e? Iceritaken penduduk surga ndai, uga surga ndai kari jadina. E lagi lebe pertama, ncage peduaken. Engkai maka kita banci ku surga? Kulanta enda, e la banci ku surga. Si banci ku surga e me kula si mbaru ndai. E maka banci ka sidah. Adi bage, dua kulangku nggeluh. Ue dua, sada kulanta si reh i bas Adam ras Hawa ndai. Sada kulanta e me kula si ipekeke Yesus ndai, lanai lit je dosana. Enda nge makana banci tamaken ku surga. Jadi, si tubuh i bas Adam ras Hawa ndai, e cocok ia ringan i taneh Karo si malem enda. Lit kita metua, lit kita kertang-kertang, lit gendek-gendek bagi aku e, lit kambur, lit ka semacamna. E cocok doni enda. Tapi adi ku surga, darah dan daging, e la banci masuk ku jah ban enggo erdosa i baba Adam ndai. E maka musti lit keke i bas si mate nari. Bicara jenda ku ngadi khotbah, kai nge atendu sungkunndu? Kupe denga kulanjutken. La lit. Enggo bias lebe kusambung denga arah pudi. Arah pudi. Banci kap ken kari la kalak tek kukataken lit surga. Banci kari kukataken man kalak, "Kam pernah kin surga nari nak maka ceritaken di surga?" Uga ningku jabapsa. E me tangtangna sanga kupersikapken khotbah enda. Tapi kuinget pengalamenku. La pernah kubegi sorga ngasa umur 22 tahun. La pernah kubegi kalak mate keke sekali nari. E maka sanga bapangku mate, e tuhu-tuhu kal nge pagit lau nia perkolong-kolong e, e pagit kal nge kuinem. Kueteh nge pagit lau e sanga bapangku mate, ban la kal kueteh lit denga kekeken ncage mate, rasa ndigan pe lanai kami jumpa ras ia. Ban lanai lit ndigan kal pe, ban la pernah kubegi kalak mate nggeluh denga sekali nari. E maka ncage kubegi me berita enda, meriah ku akap nggeluh. E maka ku japa pe mengabarkan Injil, si paling drastis mengabarkan Injil itulah ke daerah yang kuceritakan tadi. Tapi lanai bo ku mbiar bicara mate pe, nggeluh denga nge aku sekali nari. E maka adi nin, nggeluh denga ka kita pagi sekali nari. Adi la kita nggeluh, la banci kita ku surga. Sebab i surga labo kula, labo tendi saja. Ku surga e me kula si mbaru ndai. E maka man Nikodemus ndai katakenna kai? Adi la kin kam tubuh pedua kaliken, Nikodemus, la banci kam bengket ku surga. La banci kari kam masuk ku bas kinirajan Dibata. Ku doni enda kam tubuh arah nande bapandu. Tapi ku surga la banci bage, sebab arah nande bapandu ndai babandu dosa Adam. E maka tading me kam i doni enda, kerinana si kukataken man Adam, inanamindu selama kam nggeluh. Curcur panasndu, kam pernanden mesui akapndu sanga kam mupus. Curcur nakan inemen, mulih ka me kam ku taneh, banci nari kam ndube reh. E makana reh me kematen, Adam mate umurna 930 tahun. Gedang umurna, tapi mate ka nge ujungna. Ban enggo ikataken Dibata, "Adi panndu buah batang kayu enda, mate me kam." Panna buah batang kayu ndai, mate. E maka pengalaman kai si alami kita genduari baba doni enda, banci sibuktiken. Benar kata Dibata i bas Kejadian pasal 3, sanga Dibata ercakap-cakap ras Adam ras Hawa i Taman Eden, di sebelah negara Kuwait hari ini. Di situ masih ada Sungai Eprat, i je me ikataken Dibata, "Adi panndu buah batang kayu enda, mate kam." Pan Adam me, umur 930 tahun, mate me Adam. Curcur panasndu Adam ndarami nakan. Ban bas abu nari kam buat, mulih ka kam ku abu, ngasa kam mate, seh me Adam mate umurna 930 tahun, aru curcur panas, em pengalaman enggo ialamina si Adam. Kita genduari lit ka berita si sada nari. Ban reh Yesus ku doni, e maka ikataken Berita Si Meriah. E maka ndai kuakap labo salah kukataken ateku. Yesus reh ku doni ntah labo atena erban agama Kristen. Kari rukur kam coba, tanya orang lain. Erkai akapndu Yesus reh ku doni enda nak erban agama Kristen? Kuakap jabapna, "Ndigan nai kin lit agama Kristen," nindu ka. Banci ka nindu, gundari mala mesera, buka saja Google, kapan berdiri agama Kristen? Banci sungkunndu Google. Banci kari jabapna ngasa asa akapndu cocok ma bage. Tapi kuakap si nina Yesus, "Aku reh ku doni lako nuriken lit surga." Njage, adi enggo tehndu lit surga ndai, e maka mulih me Aku ku surga nikapken ingan man bandu. Uga mbarenda Aku nikapken ingan man bandu, langit ras mangko-angko enda, e me dunia sekarang yang sudah ada ini, bage kam kari Aku erban sorga man inganndu ras inganKu tading. Adi enggo kari e dung, reh denga Aku sekali nari. Sanga reh pagi dahin Tuhan Yesus kuakap la banci kam lupa, pekeke kalak si enggo mate ndai. Adi bage, ntah bekap jadi kalak Kristen dua kali kita nggeluh. Sungkun saja Yesus, "Engkai maka perjuangkenndu kal Aku kalak perdosa enda gelah banci ku surga?" Kuakap nina jabapna, "Ban bage kelengna ate Dibata e," kata. E maka iberekenNa Anak si tonggal ndai, gelah kalak si tek man Anak e la mate. Kuakap jah ndai langa si dat jabapna. La mate ertina je, keke kita sekali nari, erjumpa kita ras Yesus sekali nari, e makana banci kita ku surga ndai. Siulih-ulihi, langa kari dat kal enda me kuakap ujungna kal perukurenta sebagai kalak si megi gelar Tuhan Yesus. E maka kuulih-ulihi, kam ndigan nai begindu lit surga. Aku la pernah kubegi negeri Tibet sampai aku umur bukan 22 tahun. Itu, 20 tambah, waktu aku umur 44 tahun. Baru kudengar ada satu negara namanya ini. Dan sejak itu aku berpikir, aku akan ke negeri ini. Sesudah 22 tahun, kulihatlah negeri itu. Yesus sudah meninggalkan bumi 2025 tahun. Enda manggo tahun 2000. Tapi tetap ikatakenna, "Reh denga Aku sekali nari, gelah Kubaba kam ku ingan ku ja Aku." E maka kai si begi kita berngi enda? Aku yakin, kai si ikataken Yesus, Ia nge kari nggenapisa. Babana me kita kerinana. Kalak si enggo tek man baNa ndai gelah siidah. Baru-baru ini satu kupelajari Alkitab. Erkai kalak Kristen enda ku surga? Adi langa tehndu jabapna, kari nindu bas kitab Epesus. Dahinta ku surga kepeken sada, gelah siidah Dibatanta ndai si perkeleng ningen perkuah, si panjang sabar enda, gelah idahndu Dibatandu ndai, bagenda kap Dibata, ku ja aku enggo tek, i ja dosangku enggo isasapkenna, kuidah kal kekelengenna e. Eng tujunna kita ku surga, adi jenda langa bo siidah kal Dibata ndai uga bagesna kelengna man banta. Tapi sanga kita pagi ku surga, siidah me uga kelengna atena man banta. Siulihi, lagi gedang sekali. Ise pe labo pernah ku surga selain Anak Manusia. Engkai maka kataken Yesus jenda la Ia Dibata? Engkai maka katakenna Ia Anak Manusia? Ban atena katakenna jenda banci kang secara teologi ya, gampang-gampang saja. Adi la Ia jadi Anak Manusia, ma la banci ngerana man Nikodemus. Ngerana man Nikodemus, ipakena selain Anak Manusia si nusur i surga nari. E maka leben nge surga reh ku doni, asangken doni reh ku surga. Enggo sibegi ya? Sada enda lagi sibegi. Kari banci ukurindu, adi bage, kai syaratna ku surga? Gedang denga ceritana, ulan dia lebah. Kam pe kari banci nggo melala tehndu. Ise pe labo pernah ku surga selain Tuhan Yesus si nusur i surga nari. Jadi Ia ngenca banci berhak ngatakenca lit surga. Ban jah nari kal Ia reh. Duaken, kenca Aku lawes. Engkai maka Ia lawes? Kita kari jam 10, lawes kita jambur enda nari. Engkai maka kita lawes? Hah? Ue, ban la je rumahku. Ha. Engkai maka Yesus lawes i doni nari? Jabapna uga? Ue, ban la doni rumahna, i surga nari ndube Ia mulih. Makana reh yakinna aku. Lit kap surga e, e maka lawes Ia mulihken ku surga. Selama Ia jenda uga, turikenna surga, turikenna surga e. Kari sinin uga ceritana surga. Kenca Aku lawes, nikapken ingan man bandu. Man ajar-ajarna si ngikut Ia. Enda bage tempa nandangi reh me temu e, si pesikap lebe rumahta. Kenca Aku lawes nikapken ingan man bandu, reh denga pagi Aku. Enda me si erbanca Aku pang mengkhotbahkenca. Lang kari katakenndu Aku perbual. Tapi adi enda la banci katakenndu Aku perbual. Reh denga pagi Aku, ngalo-ngalo kam. E maka enggo begindu lit sorga nina pagi i bas sada wari man bandu. Sanga kam kebaktian i jambur Milala Emas, begindu nge Aku reh i surga nari, janah mulih ka Aku ku surga. Kenca Aku lawes nikapken ingan man bandu, reh denga pagi Aku ngalo-ngalo kam. Enda me pertanggungjawaben. Maka la banci lang, mesti sibegi berngi enda lit surga. Yesus ngatakenca, njage reh denga pagi Ia sekali nari ngalo-ngalo si enggo tek man baNa ndai. Gelah i ja Aku, i je kam pagi. Jadi labo katakenna, "Jah surga, je surga," la katakenna. Aku reh surga nari, njage Aku lawes, reh denga Aku pagi sekali nari." Jadi sanga reh pagi Yesus, gelah ngalo-ngalo kam Ia reh. Jadi enda janji Tuhan Yesus, lit surga, nca ge si peduaken, ipesikapna ingan kalak si enggo tek man baNa ndai, nca ge labo saja bage reh Ia ngalo-ngalo kita. Gundari usur kalak di dalam semua media mengungkapkan kedatangan Yesus akan datang. Kiamat dunia akan terjadi. Lo pada begiken e. Si man begiken ka, ntah kiamat, ntah la kiamat, lo kali sangkut pautna ras aku. Si lit sangkut pautna kai? Reh Aku ngalo-ngalo kam, e lit je sangkut pautna bas aku. Kiamat ntah la kiamat, lo jadi soal man bangku, si man bangku, reh denga Ia, alo-alona aku, nca ge babana aku ku surga. I ja Aku, i je kam. E maka pang aku ngkhotbahken lit surga. Lang mintes nge teduli kalak e kita. Kam enggo pernah surga nari kin? Mela sieteh. La pernah. Ya, tapi banci nge melala negara si teritaken labo pernah ku je kita ma bage. Tapi ban enggo lit jah nari mulih, ye, mustilah kita ngaku memang lit nge ban enggo lit jah nari toris pe reh ku kutanta enda. Oke. Si barenda lebe enggo kap ndu bias. Jadi enggo kam kidaram i ja surga e? Jadi adi bage mate kuburken keke denga pagi. Iya, tanggung jawab, tanggung jawab. Tunggu tanggal mainnya. Itu harus pasti terjadi. Ban zaman si genduari melala kap mbera-mbera. Tuhan Yesus tidak pernah pake mbera-mbera. "Kenca Aku lawes nikapken ingan man bandu, reh denga Aku pagi." Kai si ikataken Yesus berngi enda man bandu ras man bangku? Yesus sendiri di sorga bertanggung jawab. Ia akan datang ke sini sekali lagi. Kalau kita sudah menjadi orang percaya, alo-alona kita. Nca ge babana me kita ku inganna i surga ndai. Itu maka musti ada kebangkitan orang mati. Pengharapan jadi orang Kristen bukan agama. Pengharapanta man Yesus, mate kita keke denga, alo-alona kita, babana kita ku surga. Kuban ka gelah ula mesrasa. Ise kin serbanca kita reh ku doni enda? Ise kin mereken rejekinta selama kita nggeluh? Enggo seh warina ban enggo kita erdosa, e maka kita mate. E maka reh ka me warina, pengalamenta i doni, em kari pengalamenta si peduaken, sanga kita ipekekena i bas si mate nari. Pakelah pengalamen doni enda ngatakenca Yesus mere kita kesah. Pakelah pengalamenta doni enda, lit rumahta, lit tanehta, lit inganta nuan, Ia njadikenca. Gelah arah sade, banci siidah. Kai si ikatakenNa berngi enda man bandu, "Reh denga Aku ngalo-ngalo kam." Timailah. Ntah ndigan la sieteh. Kai si ikataken Dibata man Adam? Itimai Adam me 930 tahun. "O Adam, adi panndu buah batang kayu enda, mate me kam." 930 tahun. Kejadian pasal 5 ayat 3, mate me Adam bas umurna 930 tahun. Kita enda enggo 2025 tahun. Yesus nangkih ku surga, si erjanji Ia sanga Ia i Jerusalem, katakenNa man ajar-ajarNa, "Uga idahndu Ia nangkih ku surga, bage denga kang Ia reh sekali nari." Erkai Ia reh? Ngalo-ngalo kam ras ngalo-ngalo aku, gelah banci kita babana ku ingan surga si enggo itetapkenNa ndai, sebab kam ras aku seri tempasta ras Dibata e. Seri tempasta ras Dibata e sada poin kal ngenca kuangkat. Dibata e nggeluh, e maka kam pe harus nggeluh, aku pe harus nggeluh, gelah banci sisembah Dibatanta ndai, Dibata si rasa lalap ndai. E maka manusia ngenca banci ersembah, rubia-rubia la banci ersembah. Tapi kam ras aku, lit surga. Adi neraka, ula ndai cakapken berngi enda, di neraka malah sedap megisa. Apai kandu sedapen megisa neraka asangken surga? Oh, apa ikakandu sedapen megisa, si anu enggo dilut Dibata, enggo mate, asangken si anu enggo keke i bas si mate nari. Aku mbages enda man bangku, sebab aku jadi orang Kristen bukan sembarangan. Yang paling mendalam bagi aku itulah falsafah Plato. Itu ahli pikir orang Yunani yang paling dekat sama aku waktu aku belajar. Kebenaran itu kekal sampai selama-lamanya. Itulah falsafah Plato waktu itu, waktu aku belajar. Tapi Plato mati tanpa menemukan kebenaran. Akhirnya kujumpa, akulah kebenaran dan kegeluhen. Enda kap si darami ahli Plato ndai, la datca aku jumpa aku ras si la mate-mate ndai, gelarna Yesus. E maka aku pengikut Ia, kam pe pengikut Ia, ban Ia Dibata kalak si nggeluh, aku ras kam pe nggeluh denga ka. Enggo adi nggeluh kita, i ja kita ringan. E maka lit surga. E maka lit surga ndai. E maka reh ia i surga nari, babana ka kita ke surga. E maka kuban gelah ula meserasa. Ikut ateku sada, katanya. Enak kurasa. Enak kurasa kalimat itu. Cakap Karo ya. Adi bagena ikutlah ateku sada. Adi lit nge surga, bicara liah kal gia babanta nggeluh dunia enda, bagi Yesus masih ka liahna. Tapi adi wari peteluken keke i bas si mate nari, e lanai kai kal pe lit kesusahenna. Kam ras aku, ban upah dosa ndai enggo pagit siakap nggeluh. Tapi i bas sada wari idahndu, uga ulina Dibata e, adi kam ku surga. Adi la ku surga, e labo si idah e. Jadi pang kam jaminca, kai si katakenndu e benar. Aku pang jaminca, i lebe-lebe Tuhan Yesus. Apa yang kita dengar malam ini harus kita alami. Yang percaya, ialo-alona, tamana ku surga. Si la percaya, alo-alona, tamana kari ku neraka. Enda lebe khotbahta si pertama, si ntepu lebe siceritaken, jadi kari siceritaken neraka. Ue, sa e kerinana lit. Ya, jadi lit Mesir, lit ntepu. Enggo banci melala pengalamenta, jadi banci mam kari mulih. Tuhulah katana ndai. Kataken saja, "Tuhan Yesus, tuhu nge lit surga e?" Ku je kap teku nindu ma banci, ma banci lit pengalamenndu. Aku la nggit ku neraka, ma banci. Lit bapangku bage. Aku la nggit ku neraka, kata. Sampai ia menerima Tuhan Yesus. Rende kita, jadi sisambung khotbahta si peduaken. Adi riahen siakap megi cerita surga, siendeken ka lagu surganta ndai. Pagi bas sada wari bait si pemena saja ras refrenna. Dung kari enda perbapan rende atena muji Dibata. Pagi bas sada wari, lanai lit si mesui, tangis pe lanai lit, ras kematen pe lanai lit. Muji ras nembah Ia, bas ingan si pesikapna, keriahen, kemulian, rasa lalap. O senangna bas wari e, sanga kujumpa ras Ia, jumpa ku Kami rende ate kami perbapan, ban enggo ku surga perdalan geluh kami. Adi bas sada wari lanai lit si mesui, tangis pe lanai lit, ras kematen pe lanai lit. Muji ras nembah Ia, bas ingan si persikapna, keriahen, kemulian, rasa lalap. O senangna bas wari e, sanga kujumpa ras Ia, jumpa ku penemah ayo, ras Yesus Juru Selamatku. Itegurna me aku masuk ku surga mulia. Andiko senangna wari e. Je lanai lit kesusahen, lanai lit baban si mberat, penakit pe lanai lit, persirangen pe lanai lit. Muji ras nembah Ia, bas ingan si persikapna, keriahen, kemulian, rasa lalap. O senangna bas wari e, sanga kujumpa ras Ia, jumpa ku penemah ayo, ras Yesus Juru Selamatku. Itegurna me aku masuk ku surga mulia. Andiko senangna wari e. Bujur. Bujur mbue, perbapanta enggo ia kur. Sulihi ogenta ndai, ndai pernah nge begindu lit surga, enggo sibegi. E maka Natal banci tambahkenndu reh penduduk surga. E maka banci tambahkenndu Natal, e maka malekat-malekat kur ban penduduk surga reh ku doni. Adi enggo sidah maka penduduk surga reh ku doni, e maka banci ka kita babana ku surga. E maka reh ia pagi sekali nari ngalo-ngalo kita gelah banci kita ku surga. Enda siterusken sioge, pernah nge begindu lit neraka? E pe jelmana si sering nge ngatakenca, Yesus nge njelasken neraka. E bagian jenda Markus pasal 9 ayat 43 ngasa seh 48. Banci janahta minem. Jadi pernah kin begindu lit neraka? Pasti si seri ka. Lit kin pernah kalak ku neraka, maka banci turikenna neraka. Nah, maka jenda banci ka sinin, Markus pasal 9, 43. Maka adi sioge pustaka enda kepeken, melala si la sieteh banci ijelaskenna. Maka kari terakhir sinin ka, uga kin kekeken adi kalak mate keke denga mulihi. Si enda ndai lebe sinin neraka enda, uga kin keadaan neraka e bage. Iya. Pernah nge begindu lit neraka? Jawabna, pernah. Uga bentukna? Bage pe adi tandu erbahanca kam erdosa, tekteklah e. Sebab ulin kam nggeluh alu sada tan, asangken dua tanndu. Tapi ku neraka kam, ku api si la ernimpet-nimpet. Enda sada bagin. I je bernga si ngkarati ia la ermate-mate, janah api la ernimpet-nimpet. Adi nahendu erbahanca kam erdosa, kerretlah e. Sebab ulin kam nggeluh alu sada nahe, asangken dua nahendu, tapi kam ku neraka. Si reh i Surga nari ndai, e ngenca pang ngatakenca kai kari terjadi i neraka. I je bernga si ngkarati ia la ermate-mate, janah api la ernimpet-nimpet. Janah adi matandu erbahanca kam erdosa, pulitkenlah matandu e. Sebab ulin kam alu sada mata bengket ku bas Kinirajan Dibata, asangken dua matandu, tapi kam iambengken ku neraka. I je bernga si ngkarati ia la ermate-mate, janah api la ernimpet-nimpet. Jadi adi banci siukurken, neraka e pe rasa lalap kang, i Surga e pe rasa lalap kang. I doni ngenca la rasa lalap. Emang enggo banci tambah pengangkanta sesuai ras Pustaka Si Badia. I Surga pe rasa lalap, i neraka pe rasa lalap, i doni ngenca ingan sentisik. Jadi adi bage, inganta si sentisik enda banci sipilih ku ingan si rasa lalap i Surga, ntah ku ingan si rasa lalap i neraka. E maka banci sikataken, oh, adi bage doni enda transit kap ngenca e. Transit sada ku Surga, transit sada ku neraka. Lang labo kari rasa lalap kita i doni. I Surga nge maka kita rasa lalap ras Tuhanta Yesus, i neraka me kari kita rasa lalap ras Iblis ndai. Enggo neraka enda ingan ise? Neraka enda adi enggo lupa kita, tahun si lewat sikataken neraka labo ingan manusia. Neraka e ingan malaikat si ngelawan Dibata. E me adi bas Pustaka Si Badia jumpa kam rusur setan gelarna. E maka sar jumpa Yesus ras setan, adi idahndu rubat ia mintes. Adi rasukna jelma, ipulahina jelma si rasukna ndai. Ban ingan setan la ku surga, ingan setan ku neraka. Tapi ingan manusia e ku surga. Engkai maka ku surga ingan manusia? Ban manusia ndai itepa Dibata guna ersembah. E maka kari sioge surga, uga keadaan surga, gelah banci kita ersembah man Dibata si mereken kesahta ndai. Neraka lanai lit ise pe je nembah. Setan pepulung kerinana, e me malekat-malekat. Enggo, setan enda lit kin jumlahna? Banci ka nge nindu kita Wahyu, kuakap sepertelu malekat musuh Dibata. E maka buen denga nge malekat si patuh man Tuhan Yesus. E maka wari Natal me sidahndu kor malekat sanga Yesus tubuh i kandang asuh-asuhen. Siulihi ka, adi bage doni enda tempat transit. Ada kesempatan memilih ke sorga atau memilih ke neraka. Doni enda labo ingan rasa lalap, sebab enggo ndube erdosa iban Adam. E maka reh me Yesus i surga nari, daramina me jelma ndai, gelah babana kita ku surga. E maka nina ndai, "Enca gia Kulawes, dung kari inganndu kerinana, reh denga Aku." Ban e daerah transit, gelah kita kalak si enggo pindah i bas kuasa gelap nari, banci kita bengket ku bas kinirajan Anak kekelengenNa. Kai ban Yesus maka banci kita pindah? Salah sada, isasapkenNa dosanta. Enda la sicakapken dosa. Kai nari ka banci banna? IpekekeNa kita i bas kuburna nari. E maka banci kita bengket ku bas kinirajan surga. Jadi tendinta ku ja adi mate? Ula ndai ka sicakapken, i ja tendi kalak mate, kope denga kulana ras tendina ipekeke, njage baba ku surga. Adi lit kari penungkunenndu pagi banci kubuat ka jabapna. Ula ndai sicakapken kale. Saja sicakapken lebe, kai dahin Tuhan Yesus? Mate i kayu persilang guna nasapken dosa. Sipeduaken, pekekeNa kerinana sekerajangenNa ndai, gelah banci ia nggeluh, kalak nggeluh maka banci ku surga. E makana si la tek, e pe pekekeNa kang. E pe tamana ka nge ku neraka, sada kita penduduk surga, sada kita penduduk neraka. E maka nina ndai kita enda warga negara surga. E makana musti kulanta enda iubahken. Kalak mate pe iubahken jadi nggeluh, kulanta si nggeluh enda pe iubahken, sebab darah dan daging la banci bengket ku surga. Engkai ban darah dan daging enda enggo lit je kumanna dosa Adam ndai memberontak terus. E maka bersihken ia lebe, makana banci kari ia ku surga. E maka dahin Tuhan Yesus sanga ia reh pagi, kita ma labo sikataken kiamat dunia, ya. Ula pada sikataken kiamat dunia. Kataken sajalah kari sioge tes nari. Reh pagi Yesus nak, pekekeNa aku bas si mate nari. Mbarenda, berekenNa kulangku, berekenNa tendingku, lahir aku ku doni. I bas nande bapangku nari. Tapi ku surga la banci arah nande bapangku ndai. E musti arah kerajaan surga ndai Yesus, la banci la are maka bengket aku ku surga. Jadi adi bage manusia ndai mate, tapi tetap denga nge ia nggeluh sekali nari. E maka malem nge ateta nggeluh. Labo kita nggeluh i bas ingan si mesera enda rasa lalap. Sabap kerinana kalak ngatakenca, "Memang," katanya, "doni enda ingan tangis kin," katanya. "Memang doni enda ingan mesera kin," katanya. Si cocokna kal jabapna, "Memang nak ingan mesera, tapi ula kita je lalap. Doni pe enggo mesera gua. Neraka ka pe mesera, enggo jering dumpang parira nak, situkarilah." Kuakap bage nina Tuhan Yesus. E maka reh nge ia i surga nari, bicara uga pa pe sulitna, iperjuangkenna me aku, gelah ulanai aku ku neraka. Em perjuangen Tuhan Yesus kuidah bas geluhku. Nggit ia ngajari aku, si terutama kal pengorbanenna mate upah dosa maut. Kematenna ndai me erbanca aku nggeluh, jage lawes aku surga sikapkenna ingan, ikuburken me aku denggo i bas sada wari, ntah ikuburken ntah i jalah. Tapi la banci lang, aku kade-kadena, idahina me, ilebuhna me gelarku, ras ipekekena me aku, mari jenda inganta, ban kam ras aku. Kutepa kam bage kulangku, bage gambarku tempasku, gelah e me aku nggeluh, kam pe nggeluh, gelah banci isembahndu aku. Enda me ia. Jadi enggo sieteh dua si lang-langna, lit surga, lit pilihndu, apai kari atendu. Doni enda transit. Bagi kita Kualanamu, pesawat yang mana yang akan kita naiki sesuai dengan di mana nama kita tertulis. E lebe. Enggo sibegi lit neraka, banci kakak kari neraka pe la sibegi. Lit temanku, la pernah begina, ncage mate ia dili. Sanga ia bersaksi senggetku la tanggung-tanggung. Aku la pernah kubegi ncage mate jelma iadili. Ia rajinna erdahin la tanggung-tanggung. Ndarami duit jago kal. Tapi la pernah begina. Adi ertoto pe jago. Ia mehuli kal tengah-tengah jabuna. Tapi sada kal ngenca la pernah begina. Ncage mate iadili. La pernah begina. E maka nai rukur aku, ntah la kin pernah begi kade-kadengku ndai, nggeluh denga ia pagi bas kuburna nari ateku. E maka kupeseh me. Kita nggeluh sekali nari. Sioge enda, erpudi. Pernah nge begindu keke i bas si mate nari? Keke i bas si mate nari, maka banci masuk ku ja? Ku surga. Labo tendinta ku surga. E maka Yesus ncage keke, maka nagih ia ku surga. Kam ras aku ncage keke bas kubur nari nge, maka banci kita ku surga, e maka perlu ingan. Adi tendi la pe ingan, lo kak dalih. E maka reh aku nikapken ingan man bandu ras ngalo-ngalo kam, gelah i ja aku, i je kam ras aku. Pernah nge begindu nini bulangta si mate genduari keke denga? Ntah lano bayangkenndu ia keke. E kal ngenca sekerajangenna selama ia nggeluh. Banlah bage orang tuaku. La pernah nakan kami ntabeh dalam zaman itu. Apalagi tahun 65, ersagu me kami ndarami nakan. Tahun 65, buah kentang kami me ipan kami, ban nakan la lit beras. Tahun 65, sada ngenca seluarku sekolah, SMP ka ban jahena, bagem sulitna. Adi la kak ndu lit kekeken, uga nge banci katakenndu, medanggel kal nggeluh i doni enda, e maka Dibata ndai pe labo mehuli ninta. Tapi kataken Dibata berngi enda man bandu ras man bangku, keke denga aminna pe kita mate upah dosa ndai, tapi lit denga kekeken ncage kita mate. Sioge. Kenca lepas wari Sabat, enda kematen Yesus. Maria Magdalena, Maria nande Jakup, ras Salome, lawes nukur rempah-rempah si merim, gelah mayat Jesus iminakina alu e. E maka asum wari Minggu, Sabtu Yesus salib, Jumat salibken, Sabtu wari Sabat, e maka reh wari Minggu. E maka asum wari Minggu erpagi-pagi si lampas, pultak kenca matawari, berkat me ia ku kuburen. I tengah dalan nungkun ia sapih-sapih ia nina, "Ise kari nampati kita nggulingken batu si nutupi kuburen e?" Batu e seh kal galangna. Tapi kenca ia seh, idahna kuburen e enggo talang. E maka bengket ia ku bas. Janah idahna i je sekalak anak perana bentar uisna kundul arah kemuhen. Mamang kal atena. Tapi iperkuanken anak perana ndai ia nina, "Ola mamang atendu. Kueteh nge maka idaramindu Yesus kalak Nasaret si ipakuken ku kayu persilang. Ia lanai i jenda. Ia enggo keke. Nehenlah, enda kap inganna, kuburna ndai. Cerita Yesus tidak berakhir di kayu salib. Cerita Yesus berakhir keke i bas si mate nari. Ceritandu ras ceritangku la ngadi i bas kuburen. Pang aku ngatakenca e, ban la banci la pagi ialamindu ras kualami, ceritangku la mate bas kuburen. Ntah kuga gia jahatna dunia, kejamna dosa, tapi la banci la aku labo mate ngadi i bas kuburen. Tapi keke i bas si mate e nari, endam si ibereken Yesus man bangku ras man bandu. E maka rehna Tuhan Yesus inget denga kuakap, "Aku me kegeluhen, Aku me si pekeke kalak i bas si mate nari." E maka kuburen man Yesus la perlu. Bicara uga pe bandu galangen, galangen kuburen Yesus, labo perlu adi bas kuburen me ngadina mengatakan, "No more hope." Tidak ada lagi harapan kalau sudah sampai kepada kuburan. Tapi kuburan bukan berakhir, tapi keke i bas si mate nari. Bicara sungkunndu aku, "Engkai maka kam nggit jadi pengikut Yesus?" nindu, em jabapku. Ban Dibatangku ndai la ngadi i bas kuburen. Geluhku pe la ngadi itanemken. Lit denga kekeken enca ge mate. Ndai la pernah begindu berngi enda kari ercakaplah kam. Payong katana ndai Dibata ntah bual ia. Berani aku pertanggungjawabkenca. Maka i bas sada wari kai si sibegi kita berngi enda, kam ras aku la ngadi bas kuburen. Musti pagi dipanggilnya namanta sekalak-sekalak. Enca ge jenari keke me aku ras kam. Berarti Alkitabta enda nambahi pengangkanta i ja kin ujungna nggeluh enda. Ujungna nggeluh enda labo bas kuburen, labo enggo dung. Ujungna keke i bas si mate nari. E me mereken pengharapen maka kekeken i bas kuburen ndai adi kita ngikut Yesus, e i kita sikerajangenna, e maka babana me kita ku rumahna, i je me kita rasa lalap, la kita ku neraka, i ja Iblis je rasa lalap. Adi bage kari rukur ka kam, adi bage setan enda kai kerjana? Gundari enggo idahndu dua partai. Satu partainya Yesus, satu partainya Iblis. Dua ujung nggeluh, sorga ras neraka. Setan adi ogendu Pustaka Si Badia, daramina lalap gelah medanggel kerinana manusia. Adi idahndu garis cerita dalam Alkitab. Tapi adi idahndu Yesus, kerinana daramina gelah senang kegeluhen manusia ndai, ban ia ndube nepasa. Kita gundari lit kesempatenta apai ateta si pilih. Maka keke denga kita enggo pernah begindu, gelah pagi keke kam aku lanai rutang. Ya, aku datang ke tanah Karo, gelah begi kalak Karo ndai. Lit neraka, lit surga. Panggilanku datang ke tanah Karo waktu aku masih kuliah di Bible College of New Zealand di kota Auckland, e me negara si paling arah njulu. Enda enggo jam piga gundari, tambah 6 jam. Gundari enggo hampir terang ja. Menandangi medak me matawari, ban ia lebe njo. Maka musti kita seh. Adi bage man bangku Pustaka Si Badia enda, lo kap main-main. Adi lit kuburen ah kal pagi keke denga kang aku. Enggo kam mapas nggeluh. Masih du mapas nggeluh. Uga pe serana nggeluh enda nak, lo dalih. Reh pagi keke kita dako, ku surga kita bage. Enggo semangat kita nggeluh. Lang enggo kenca kanker. Enggo ka stadium 5 ni, ntah stadium 10 gia. Adi keke denga kang pagi. Oh, gelah ula ndekahsa kal suntiken enggo me ah. Enggo me idilo Dibata kita gelah enggo ku surga bage. E maka lit nge kalak totoken gelah idilo Dibata, la ka idilo Dibata bage. Tapi lit piga-piga kita token kok akap di dua telu kalak mesti idilo Dibata. Enggo me enggo metuasa, enggo susah sebagai totoken si pendeta nina. Oh ya, ningku mesti token. Dung ertoto pagina enggo liturgi. Tapi lit kalak mate-mate. Engkai? Ban lit denga kari kekeken. E maka aku pang notoken kalak mate, pang aku notoken gelah ia malem. Duana nge untung. Mate pe untung nge, nggeluh pe untung nge. Ban lit nge kari kekeken. Adi langa pernah begindu, kuburna labo inganta rasa lalap, berngi enda enggo pasu-pasu Dibata kami. Kujadiken kam ndube nande si anu, labo gelah kam mate. Gelah kam ku surga, i je me inganku. Makana mate tehndu kin, upah dosa nini bulangta, enggo erdosa kita, e maka musti kita mate. Enca ge mate pagi kuga? Reh me pagi, aku kap kekeken, aku me si mereken kegeluhen. Ipekekena kam ras aku, e makana banci ku surga. Jadi ndigan kita ku surga? La banci la jabapna. Ndigan kari ipekekena kulanta ndai. Ih, enggo pagi kari Yesus, la kita mate. Iubahkenna saja kulanta enda. Gelah banci jadi kula si mbaru, ula sibaba tabiat Adam ras Hawa ndai. E maka labo kerinana kita mate, nina Paulus. Iubahkenna pagi kita jadi si mbaru, i je me kita bengket ku surga si enggo sibegi kita ndai. Oge dage sitik kal, uga kin keadaan surga, adi keadaan neraka lo padah. Melo kita merintuhsa kal, aku lang. Siogeken dage sitik lagi mengenai surga, banci idahndu. Musti jabapna arah pudi. Searah lebe dosa ma bage. Bas Kejadian ma dosa. Adi arah pudi e me sorga. Sioge. Lit nge di pustaka kami si melala menari HP ma. Wahyu pasal 20. Wahyu pasal 21, kakap. Enca ge sidungi perpulungen enda, mulih kita pagi silanjutken. Wahyu pasal 20, ya, mengenai sorga. Ndai ma mengenai neraka. Wahyu pasal 21. Ya. Enda pe tah langa pernah kari sibegi ateku. Wahyu 21, la lit bas bukunta enda ban gelah ula galangsa banci ogendu rumah. Enggo Wahyu 21 ayat 1. Ya. Koge ya. Surga si mbaru ras doni si mbaru. Langit si mbaru ras doni si mbaru. Enda doni si ndekah enda. Jenari kuidah surga si mbaru ras doni si mbaru. Langit si pemena ras doni si pemena enggo lesep, janah lawit pe lanai lit. Kai kataken Dibata, doni inganta tading enda lesep nge enda i bas sada wari. Ban mbarenda pe labo lit. E maka ban Dibata maka enggo lit. Tapi i bas sada wari lenep me enda kerinana, lesep. Janah kuidah kuta si badia, e me Jerusalem si mbaru, nusur i surga nari. I bas Dibata nari, nusur i surga nari. Enggo sikap bage sekalak penganten si enggo ipetik guna njumpai perbulangenna. Kubegi sora si megang ngerana i bas kursi kinirajan e nari nina, "Genduari kemah Dibata lit i tengah-tengah manusia. Ras manusia me Ia nggeluh." Dibata e nggeluh i tengah-tengahta. E maka adi enggo alokenndu Yesus, enggo Ia ringan i bas pusuhta. Jadi bas dunia si mbaru ndai, kemah Dibata lit i tengah-tengah manusia. Janah ras manusia me Ia nggeluh. Emang ku surga. Janah manusia me jadi anak-anakna me. Kam ras aku jadi anak-anak Dibata. Ringan me Ia i tengah-tengah manusia, janah Ia me jadi Dibata manusia. Iapusi Dibata me kerina iluh anak-anakna e. Reh denga pagi Dibata, adi merat babandu nggeluh, Ia nge pagi ngapuli kam. E maka musti kal ingetndu kai kataken Tuhan Yesus, "Marilah kam si latih ningen maba baban berat, maka Kubereken man bandu pengadi ngadin. Itu janji Yesus. Jenda iapusi Dibata me kerina iluh anak-anakna e, janah lanai pagi lit kematen, ceda ate, tangis ntah pe si mesui, sabap si pemena enggo lepas. Enda me si pemena, teruh langit si mangko-angko enda kita, si enggo erdosa enda, uga pa pe ban, lalap nge kurang. Dosa ertina kurang, lalap nge lit kesuliten tah nggeluh. La enggo melala kal kemajuan teknologi genduari. Tapi lalap ka nge la tertaluken kanker. Lalap ka nge la tertaluken pinakit si mbaru, bicara uga pa pe ban. Ban enda ingan kesuliten, enda me pagi masap, e maka reh me si mbaru ndai. Berikutna, jenari ngerana si kundul i bas kursi kinirajan e nina, "Nehenlah, genduari Kubahan kerina jadi mbaru." Kenca bage nina, "Suratken enda, sebab kata enda tuhu janah terteki kap." Tole nina, "Enggo dung. Aku kap si erkuasa mula-mulana nari seh ku kedungenna. Aku kap Tuhan mula-mulana nari seh ku si pendungina. Man kalak si muas, Kubereken me lau inemen i bas ulu lau kegeluhen nari la nukur." Kalak si menang, ialokenna me si enda, Aku me Dibatana, janah ia me jadi anakku. Ayat 8, enda parte si peduaken. Tapi kalak si percikcik, si la erkiniteken, si mbau lagu langkahna, pemunuh, kalak si erlua-lua, tukang sihir, kalak si nembah berhala-berhala, ras kerinana si perbual, inganna e me lawit api ras kertah si gara, e me kematen si peduaken. Kai nge enda banci sikataken? Ndai sanga aku ngogesa enda, engkai maka kalak percikcik la banci ku surga? Kuban jenda catatenna, percikcik je ertina biaren ia man manusia asangken man Tuhan Yesus. Ertina jenda percikcik. Isangkalna Dibata ndai. Si berikutna ka, si la erkiniteken, si mbau lagu langkahna, si gendeki. Engkai maka kalak enda la banci ku surga? Engkai maka la banci ku surga kalak si perlua-lua, tukang sihir, kalak si nembah berhala, ras kerinana si perbual? Inganna e me lawit api si gara, e me kematen si peduaken. Engkai maka la banci ku surga? Jabapna bagenda, keleng kal nge ate pertomat. Tapi adi pecah, labo tamana tomat e ku keranjang. Muat baba ku tiga. Keleng kal nge atena lacinana, ban ia kal nde nuanca, tapi lacinana si macik, la tamana ku bas guni e. Jabapna nina perjuma, ilangketina ka kari kerinana. E maka la banci nari ku surga, ilangketina ka kari surga, surga ndai ka pe enggo ka jadi neraka. E maka kalak enda la banci ku bas, lang kerinana kal nge sikerajangen Dibata ndai. Enggo lit kepeken pemisahen, e maka banci lit surga, lit kepeken neraka. Lang adi doni si mangko-angko enda, kalak kuga pa pe tampungna nge. Kalak si erkiniteken pe alokenna nge. Kalak si la erkiniteken pe alokenna nge. Gengken langit si mangko-angko enda kerinana. Ngasa reh kari Tuhan Yesus, e lanai. E engkap makana lanai tergengken doni enda ban buena kejahaten, e lo bage nina Dibata, si masapken enda, si ban si mbaru. Si mbaru enda, si pekeke ia i bas si mate nari kerinana si enggo tek, e si tama ia ku surga. Si mbau lagu langkahna, si lenga ia banci ikut, e si tama ia ku neraka. Persada ia ras malekat-malekat si nai nari kin enggo tetap erban dosa. E maka lit neraka, e maka lit surga. Dunia enda langa terjadi perpisahen. I dunia enda e me transit, banci kita pindah ku neraka ateta ntah ku surga ateta. Enda kerinana lit kekeken nceg kita ikuburken. Kuakap banci kam pagi idahndu. E maka ningku ndai, ndiga nai nge pernah begindu kalak mate ipekeke Dibata denga? Si pernah kal sibegi e me, Dibata kerinana si njadiken asa lit e biasa sibegi. Tapi jarang kal sibegi kalak mate ipekeke Dibata denga. Njage ia ipekeke Dibata, e maka reh me surga man bana, e maka reh me neraka man bana. Si tek ia tama Dibata me ku surga, si la tek ia tamana me ku neraka. La pernah sibegi doni si mangku-angku enda, i bas sada wari igulung Dibata me enda, ban lanai erguna man Dibata. E maka reh me kari langit si mbaru, doni si mbaru, e me igelari surga. I je Dibata, i je me kita, e maka ersembah me kita, lanai lit je kiniseran ras kematen, ban lanai lit je dosa Adam ras dosa Hawa ndai. Gundari banci kugendeki. Engkai maka banci kam tek ena jadi? Maka banci aku tek, mulai kupelajari uga Yesus iutus Bapa si ni Surga reh ku doni. Uga Yesus igengkenna guna ngalemi dosangku ras dosandu. Uga Yesus keke i bas si mate nari. Uga Yesus nangkih ku surga ras tadingkenna denga perpadanenna ras kam ras aku. Reh denga aku sekali nari ngalo-ngalo kam. Kupelajari ka terdohen. Mulai Kejadian pasal 3, enggo ikataken Dibata maka reh me Yesus. Gelah ula kapndu meserasa ngingetsa, ingetndu kapken hari kelahiren Yesus dari kitab Nabi Jesaya pasal 7 ayat 14. Banlah gelarna Immanuel, Allah beserta dengan kita. 800 tahun nari enggo ikataken Dibata maka reh me Yesus ku doni. E maka sanga Yesus reh ku doni, musti ban gelarna Immanuel, seri ras gelar si enggo ikataken Nabi Jesaya 800 tahun sebelum Yesus reh ku doni enda. Kai si ikataken Yesus, kerinana jadi bas geluhna. Kai si ikataken Yesus, kerinana jadi bas manusia. Panndu batang kayu e, mate kap. E maka la banci aku la tek. Ban kuidah kai si ikatakenna jadi. Gundari sada kap usur kuidah, mbarenda la kueteh kai ertina. Kami nai nuan tomat. Kami perjuma, adi tomat sada kebiarenna kepeken. Tehndu angin benteha. Kai benteha kin ia? Pelangi. Adi kami pertomat, asal idah kami benteha, nusur kari udan, mis nge meseng banna bulung tomat e dalam jaman kami. Gundari enggo kueteh kai ertina benteha. Benteha ertina Dibata enggo erpadan engkernepken doni alu jaman Nuah. Nina Dibata man Nuah, "Lanai bo terpake doni enda, Nuah. Kukernepken ateku, banlah kapalndu," kata. Ban Nuah me kapalna kurang lebih 100 tahun 20, dungna kernep me manusia ndai. Tama Dibata me benteha menjadi peringet-ingeten. Cerita benteha seluruh negara orang tahu. Hampir mirip. Semua menyatakan hujan akan turun. E maka kai si ikataken Tuhan Yesus ndai, e nge si man timanta. Culihi sebelum kita ertoto. Kai si begi sekalenda, pernah nge begindu mengenai lit sorga? E maka ban kami gambarna, lit sorga enda jenda nari me Yesus reh, tubuh ia i kandang asuhen. Lit nge pernah begindu sorga? E maka ia penduduk sorga, mulih ka ia ku surga. E makana pernah nge begindu lit neraka? E maka sioge. Pernah nge begindu lit kekeken i bas si mate nari? E maka sinin, Yesus mate wari Jumat, keke i bas wari Minggu. E maka arah pudi terakhir me kuidah jenda lit warga sorga, e maka kulanta si ipekeke ndai, e kal ngenca banci pagi ku surga. Engkai maka enda banci? Ban lit kuasana erbanca kerinana jadi doni, lit ka kuasana erbanca lit sorga ras lit neraka, lit ka kuasana pekeke kalak mate ndai i bas kuburen nari. Apai nge ndekari babandu mulih? Apai nge ndekari si pusup si bas ukurndu enda kudalami lebih dalam? Gelah pagi banci denga ka situriken terdauhen. Umpamana lah, uga kin kekeken kula banci? Uga kin kedanan neraka banci? Ndigan kirihtuen si enda sekali nari banci? Tapi secara garis besarna, la pernah sibegi lit sorga, enda enggo sibegi. Lit kalak mate ipekeke denga, enggo sibegi. E maka adi aku asal kuidah kuburen, bage kutanta enda, bage pe kuta-kuta kalak si deban. Mis nge kugejap. Enda keke denga kap pagi sekali nari sesuai janji Tuhan Yesus. Apalagi banna kaje kayu persilang. Oh, berarti si mate enda tek nge enda ia man Tuhan Yesus, e reh pagi Yesus, pekekena me enda sekali nari. Ban lit temanku, matena idilo Dibata, ia ndekah hidup i Kabanjahe, ia idilo Dibata, jage singgah aku i kutana. Mericuh kal aku ngenenca ban ia temanku, sama-sama ngabarken Injil. Kudahi me ku kuburna ndai. "I ja kin kuburna banndu?" ningku. "Mari, kuantar kam ke situ supaya kam lihat," kata. "Oh, bagenda kuburen kalak si erkiniteken jenda," ateku. Kubandingken ka ras kutangku enda. Tapi si leket bas pusuhku, labo cerita kuburen. Ia pagi keke i bas si mate nari. Jadi bicara e lagi si jima. Da kam enggo banci si pekusur-kusur, banci kita ngaloken Yesus, banci kita tidak ngaloken Yesus, banci siterusken dosanta, tapi enggo sieteh i ja kari ujungna. I ja kari ujungna adi kuterusken enda, enda kari ujungna. Adi enda kuterusken jenda kari ujungna, la banci lang i bas sada wari. Aku musti keke sekali nari ban bage perpadanen Dibatangku si nepa kula ras tendingku ndai, sanga reh pagi ia sekali nari, ipekekena me aku. Saja lit si ku neraka, lit si ku surga. Uga bentuk kula kekeken enda, e la banci la sikataken, e lanai si masap-masap. Enda ertina si masap-masap ka enda. Sekalenda sehat, pagi enggo metua. Sekalenda kitik, piga tahun nari enggo ka ia jadi orang dewasa. E maka berubah-ubah. Jadi bage kula kekeken ndai pagi, e lanai berubah-ubah. Enda me beritanta, mulih kita, langar kedungen, tanggur kedungen. Adi lit penungkunen sada lagi ia banci nge. Ula gedang-gedang sakal. Adi lit penungkunenta, kuakap sungkunndu, la banci la sungkunndu. Aku enda adi pekeke Dibata pagi, ku surga nge ntah ku neraka uga. Tapi enggo kita yakin sepenuhna, semua orang akan dibangkitkan. La banci lang, si tek ras si la tek, ise pe ia. Keke pagi. Ncage makana, aku enda pagi adi pekekena, kueteh nge aku, ku surga ntah ku, apai nge pagi nomor pesawatku adi transit pagi aku i Kuala Namu. Sa eng de ateta maka kam reh, eng nge totongku, gelah begi anak kutangku ndai. Lit sungkunndu dage? Kurang 20 menit jam 10. Lit penungkunenta? Ula si mesra-mesrana kal, adi gendek-gendek ma banci jabap, adi si komplit kari ula. Pagi. Banci kujabap pagi, adi si kueteh bage la. Enggo sieteh kita kerinana keke lagi lebe. Malana bo kam pagi tading ku kuburen rasa lalap. Ise pe kita labo ngadi bas kuburen. Keke i bas si mate nari. Banci ka kami si nungkun, uga maka dage jelma mate, bage perpadanen Dibata. Adi pandu buah batang kayu enda, mate kam. E maka si taneh nari mulih ku taneh. Si bas Dibata nari mulih ku Dibata. E maka mate ertina e me mate si pertama, nina kalak Karo, beras sirang ras lau, kula sirang ras tendis. Si man cakapen kita ndai enda mate si pedua kaliken. Ban nggeluh denga kita sekali nari. Aku ras kam nggeluh denga sekali nari. Labo ngasa jenda nge kita nggeluh. E maka lit surga, lit neraka. Adi doni enda ersada kerina inganta, weh, lit kalak Karo, lit kalak Toba, lit kalak Jepang, kerinana i bas doni si mangku-angku enda. Pagi lanai dua golongen ngenca, lit sikerajangen Yesus, lit sikerajangen Iblis. Dua nari ngenca negara, satu i sorga, satu i neraka. Lanai lit, e makana i sorga ndai la idahndu ma, lanai lit lawit katanya ma. Sorga tidak memiliki air, karena laut itu lambang yang mengerikan. Laut itu lambang mengerikan. Ya, gelombang dan semuanya membahayakan air laut. E maka lanai lit je lambang si mengerikan, adi reh pagi surga. Adi neraka lambangna ndai api si gara ras si lanai nimpeti. Itulah makanya nggak ada lagi laut. Ban laut itu memisah dan laut itu lambang berbahaya sekali. Itulah makanya nggak ada lagi lawit i bas sorga si reh sekali nari. Enggo bias kuakap e, nungkun pe kami langa bo paksa kal, pagi kari sisambung. Saja sitotoken, la pernah kubegi sorga lit, la pernah kubegi neraka lit, la ka pernah kueteh, keke denga pagi amang boruku, namboruku, keke pagi kerinana. E maka situhuna diogendu sanga Yesus mate kayu persilang, kalak mate ndarat i kubur nari, ah, ndai lako ogendu. Waktu Yesus mate kayu silang, terjadi gempa bumi, maka kalak mate i Jerusalem ndarat bas kubur nari, erdalan-dalan ia ku Jerusalem, sebab sesuai dengan perjanjiannya. Waktu Mesias nanti datang, akan orang mati keluar dari kuburan. Ban la ogendu nge, la bicara ogendu mis kam sengget. Oh, keke kak si mate ndai, ya ke. E maka ula kal bayangkenndu ngasa jenda ngenca kegeluhenta. Dibata ndai nempa kam ras aku setempas ras sepeta dengan Allah. Kita ini diciptakan Allah sepeta dan seteladan dengan Allah. Satu yang tidak pernah kita lupa, Dibatangku ndai nggeluh, aku pe nggeluh, seri ras Ia. E maka aku me kekeken, aku me kegeluhen, nina Tuhan Yesus, je maka ipekekena me si Lasarus. Kam pe bage ras aku, maka banci sisembah Dibatanta ndai. Toto kita. Banci enggo begi kami, tapi langa pernah iukurken kami. Sekalenda me Tuhan kami Yesus, si ikatakenndu 2000 tahun yang lalu di kota Jerusalem man Nikodemus, maka ise pe labo pernah nangkih ku surga. Tapi penduduk surga reh ku doni enda, e me kam sendiri. Enggo ibegi kami sekalenda, enggo ka kam lawes ku surga nikapken ingan man kami. Njage idah kerinana si arah lebe maka nangkih kam ku surga. Njage ikatakenndu ka me, maka keke kami sekali nari i bas si mate e. Malem ate kami, lit pengharapen kami nggeluh i doni. Lit ka pengharapen kami nggeluh sekali nari. I ja Tuhan kami Yesus, e me Dibata si isembah kami, i je lanai lit air mata, lanai lit kesusahen. Tuhan Yesus, banlah kami tek enda. Sebab enda katandu, labo kata manusia. Enda la banci la pagi jumpa kami i bas sada wari bagi Adam. La ia tek adi panna buah batang kayu ndai, tapi dungna 900 tahun 30, njage umurna gedang, seh kai si katakenndu ndai man Adam, mate me Adam i bas umur 930 tahun. Kami pe kai si katakenndu berngi enda, itimai kami e. Janah i bas sada wari jadi me bas geluh kami sekalak-sekalak. Nggeluh kami mulihi i bas si mate nari, lit kula kami si mbaru, lit kepeken Surga, i je me ingan kami rasa lalap. Talangi pengangkan kami, gelah adi oge kami Pustaka Si Badia, dat kami nanamna. Pasu-pasu kami, Tuhan kami Yesus, adi mulih, gelah kai si katakenNdu banci turah bas pusuh kami sekalak-sekalak. Jagai kami, Tuhan Yesus, sanga kami mulih ku rumah kami. Amin. Selamat malam, bujur kataken kami.